Berarti lah mangaku ngopi lah. Ndak. Ndak. Iya, oh, ndak boleh. Oh. Sekalian kan. Oh, sekalian dia nak. Enak aja ditinggal abang. Iya. Sampai kita Saniang Baka, Solok Sumbar. Villa Seribu Ban. Oh. Ko lauak e, lauak apo, Pak? Macam-macam, ye. Macam-macam lauak e, ye. Kalai. Ini lapau. Kalau tukang kamera tibo. Iya. Kamera tibo. Nah, ini dia. Ini petanya, peta lokasi. Oh, ada kolam renang, toilet, hotel, permainan anak-anak, perpustakaan, gerbang masuk, restoran. Ya, Pak Peri. Hah? Bah? Samo si Yeni. Adik. Oh, ses, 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 ses. Iyo. Ndeh, lah lamo, lah lamo ndak sobok. Lah 2 hari kah? Murid mah, Pak Peri. Pak Peri, ko anggota awak juo, Pak Peri? Oh, iyo. Baru ni sampai? Baru sampai, iyo, Pak. Nampak danau siko? Oh, ndak? Iyo, Pak, iyo, Pak, iyo, Pak. Ah, itu danau. Dari Jakarta juo? Hari Kamih. Tapi bisa lambek-lambek sajo. Oh, boleh. Boleh, ya? Lah, anu habis itu je. Nah, ini makanan kita di sini nih. Kerupuk leak. Nah, Pak Peri, ko ciri khas kami mah kerupuk leak, ah. Bilo pulang kampuang? Ah, seminggu. Minggu. Indak, sebelum ko pulang lah. Oh. Ado acara di Bukittinggi ni. Sini je Pekanbaru je. Oh, iyo nyo rancak dipacah-pacah dulu, yo. Yo. Kalau ndak tu serak, ah. Samo dah. Anak pulang ndak? Ndak. Tapi baik tu siko. Teh talua ado, Pak Peri? Yo, Pak, siap. Itu ya, tuh, eh. Ai, lucu, ya. Tadi dah dari bawah. Dah, dari tadi dah dari bawah. Turun-turun kan, oh. Iyo, iyo. Ambo baru sakali kamari ni kan. Pak Peri, tisu ado di oto, Pak Peri? Ado, ado, Pak. Ambiak, Pak Peri, galumang, Pak, dek kuda. Baduo tadi, ya, dah. Indak. Ambo sini. Ko murid ko mah. Yang mano, ha? Pas ambo di tampat, hanyo WhatsApp. Nah, kirim lokasi kan, tibo aku dah. Oh iyo, dipacah-pacah lah, Mak, eh. Biaso lo, masuak ciek-ciek tu, kan? Pakai daun bawang, eh. Ya. Cubo, Pak Peri. Iya, Pak. Iya, Pak. Ko jajanan awak maso saisuak mah. Iya, iya. Dia ko lah. Iya. Kami mah. Oh, di apo? Di Batu Banyak masih, Bos. Oh, iya. Pak, pesan kopi? Teh talua minta, Pak. Teh talua? Ah, dari tadi, Pak. Setengah jam. Eh, ada wifi ke? Ada. Oh. Oke, nanti disambung ya.